Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere yaptığım slime'ları göstereceğim. Olamaz. Yani her neyse. Öncelikle bulaşık deterjanı tuzla yaptığım bir slime. Bunun videosunu koydum ben. Şöyle. Videosunu koymuştum. Buzlukta beklettim. Şöyle akışkan bir kıvamı var. Böyle kayıp gidiyor. Arkadaşlar bir de şey alayım. Bakın. Yani bastırsanız daha iyi, azıcık yapışıyor. Tamam, bu kadar yeterli. Şimdi arkadaşlar Pantene'le sıvı sıvırma yaptığım slime'a geçelim. Bu da çok güzel bir slime oldu. Bu da ele yapışmıyor. Çok güzel kokuyor bunun da kokusu arkadaşlar. Çok mükemmel, yani ben çok beğeniyorum. Kokusu yani. Çok hoşuma gidiyor. Şöyle. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.